Чӑваш Ен тӗп хулинче икӗ сменӑпа вӗрентекен шкулсем нумайланаҫҫӗ. Ҫакӑ пӗрремӗш класа каякансен хисепӗ йышланнипе ҫыхӑннӑ. Вӗрентӳ ҫинчен калакан саккунпа килӗшӳллӗн пӗрремӗш хут парта хушшине ларакансен ирхине ҫеҫ вӗренмелле. Авӑн уйӑхӗнче Шупашкарта 60 пине яхӑн ачашӑн вӗренӳ ҫулӗ пуҫланать. 7300 майлӑ ача пӗрремӗш хут пӗрремӗш класа каять. Пӗлтӗр вӗсем 200 ача сахалтарах пулнӑ. Республикӑри ялсенче миҫе ача пӗрремӗш класа кайни ҫывӑх кунсенче паллӑ пулӗ. Тӗп хулари вӗрентӳ управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ ҫул 20 шкулта арҫын ачасемпе хӗрачасем икӗ сменӑпа пӗлӳ пухнӑ. Кӑҫал вӗсен йышне тата икӗ шкул хушӑнса 22 ҫитнӗ. Ҫурла уйӑхӗн пӗрре 13-мӗшӗсенче пӗлӳ паракан ҫуртсене ятарлӑ ушкӑн тӗрӗслет. Унта йӗрке хуралҫисем, вӗрентӳ управленийӗн тата пушар хуралӗн ӗҫченӗсем кӗреҫҫӗ. Ку вӗренӳ ҫулӗнче Шупашкарта икӗ ҫӗнӗ шкул ӗҫлеме пуҫлать. Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районӗнче вырнаҫнӑ 61-мӗш шкулӑн иккӗмӗш корпусӗ 500 ачана, 5-мӗш гимназин Волжский микрорайонти ҫурчӗ пин ытла ачана йышӑнаять. Сӑмах май, пӗлӳ кунӗ вырсарникуна лекнӗрен савӑнӑҫлӑ уяв авӑнӑн иккӗмӗшӗнче пулать.